Deildarkeppnin var jöfn og spennandi. Í næst síðustu umferðinni mættust Haukar og KA á Ásvöllum. Eftir tvíframlengdan leik tryggði Guðjón Valur Sigurðsson KA-mönnum sigur með marki úr vítakasti 3 sekúndum fyrir leikslok. Á Akureyri leit allt út fyrir að deildarmeistarar KA væru á leiðinni úr keppni. 24-23, Guðjón Valur tekur skotið á móti þessari vörn. Eftir framlengingu var staðan jöfn 28-28 og grípa þurfti til bráðabana. KA fékk vítakast og gat með marki tryggt sér sæti í úrslitum. Guðjón Valur gegn Reyni Þór og hann skorar! Guðjón Valur Sigurðsson skorar og þetta hvað? 13. mark hans! 13. mark Guðjóns Valur Sigurðssonar! Úrslitaeinvígi Hauka og KA hófst á Akureyri. Í fyrri tveimur leikjunum í úrslitakeppninni fyrir norðan þá steinláði. Áttum bara ekki séns í KA-liðið. Staðan var orðin jöfn í einvíinu og framundan hreinn úrslitaleikur Íslandsmeistaratitilinn. Guðjón Valur. Og hann með annað mark í annarri tilraun. Rúmar 7 mínútur liðnar og þrjú mörk á kortið. Og sjáið þessa sendingu hjá Óskari inn á Einar Örn Jónsson. Og þeir eru bara KA-menn sem koma fundur fær. Guðjón Valur og Sævar. Og Sævar skorar. Og enn jafn, 7-7. Það er talað það í boltanum að það byrjið nú alveg að skora eitt mark í hverju sók. En Óskar Ármannsson ætlar allt til þess ekki að gera KA-mönnum lífið létt. Það tekur Tjörfi úr hóttinu og inn á línuna. Og mark hjá Haukonum, Ásgeir Örn Hallgrímsson. 22-27 staðar. Tjörfi. Það var frekar óhugulegt atvik þegar þetta gerðist. Leit svona frekar sakleysislega út, menn Jónatan og Tjörfi reka höfuðin saman hann undir lokleiks og þetta leit ekkit út fyrir að vera neitt stórkostlegur árekstur, þegar maður sá það. Jónatan steinlá og Tjörfi líka og svo reis Tjörfi upp og maður leit upp í hann og hann leit út, ég veit ekki, eins og gæinn í matmagasín, vantaði hann aðra framtönnina og allir náttúrulega brugðust við og fór að leita tönninni. Og Jónatan þurfti talsvirt mikla og langa aðlýningu, fossblætu nefinn á honum og aldrei fannst tönnin. Svo koma því fréttir nokkrum dögum seinna, það var nokkrum dögum frekar nokkrum vikum, að tönnin hefði fundist í nefinu á Jónatan. Þá fór tönnin á bólakaf ofan í nefið á Jónatan og sat þar föst. En þar fannst tönnin nokkrum dögum seinna. Það voru miklir fagnaðar fundir held ég þegar Tjörfi og tönnin sameinuðust aftur. Guðjón Valur og inn á línuna. Hauksson kominn og KA-menn eru búin að gera 4 mörk í röð. Haukarnir eru orðið með fullskipa lið og Tjörfi kemur hér og Tjörfi Ólafsson skorar fyrir Haukana. Haukar eru Íslandsmeistarar í handbolta. Nú sér það bara á þér, þetta var ótrúleg, hvílíkt barátta og frábæri stuðningsmenn. Það var frábært, ég bara á ekki orð.